Abriendo un camino por otras verdades para alcanzar el corazón. Cuando el mensaje del tercer ángel se reciba en su plenitud, dará la reforma de la salud su lugar en los cual en los consejos de la reforma de la conferencia con el trabajo de la iglesia en la casa de la en las casas, a la mesa y en toda la medida arreglos domésticos. Entonces el brazo derecho servirá y protegerá el cuerpo. Amèn. Mira, el a bisa ku hopi bes, bende na mei, den posishon no ta duna e mensahe ku Dios a duna nos e balor. Pero Dios a mustra su pueblo, den desierto, ku nan mester bai bèk na reforma di salú. Esei la rabia nan. Di berdat? Igual ese sistema puede ser. Dice: "Deje que nuestro ministro y". Dale, dale, no. Dale, Nach. Deje que nuestros ministros y encuestadores, encuestadores, paso bajo la bandera de la estricta temperancia. Nunca hay que avergonzarse de decir: "No, gracias. Yo no como carne. Tengo escrúpulos de conciencia. Comer la carne de animales muertos". Ok. Yo te avisaba que tiene que ir. ¿Ah? No tene bèrgwensa di bisa no. Danki. Mi tabata komiendo dushi. Ah, pues siboyo ku se pone bandije, pero no ta asina mas. Danki. Ah? Entende? Entonses, e maná finalmente, Dios andó ku Dios se pone. No Dios pone maná. Ah? Ah. Esei Dios anda, e lugá santísimo. Pa kòrda e reforma pa salú. E ta man drechi di evangelio. Aki mas tin lei santu di Dios. Ma mira, Génesis 1:29. El a bisa finalmente no se sigue. Entonses, e pueblo a kibra e sabat di Dios, a kibra reforma pa salú, i wak e bisa, nan a murmurá hasta kontra Moises i Aaron. Di berdat, e Señor a tende ku nan a murmurá kontra Dios. Awor bo murmurá kontra un hende ku sabe berdat, kontra Dios bo murmurá. Anto, bo sabe kon Isabel Steven di ke ke. Pero bai ser den skritura. Señor bisa ku pen nota. Ora bai tas, Dios ta move tur. Awor bo tin instrumento di palabra di Dios. Bai usa. E pueblo a rebeliá kontra Dios su statuto. I nan no tabatin awa pa kongregashon. Pa sigui e el a bisa nan a lanta kontra Moises. Ah? Anto e pueblo a pleita ku Moises. El a bisa: "Pakiko bo a trese nos akinan?" Un pueblo di Dios ku ta den ku ta den proseso di santifikashon, mester ser pleita. Ah? Ku otro, bai bisa. El a bisa e pueblo tabata metí den asiredo. Mira elenka, ta largu. Anto wak el a bisa, número antes tur e konai, Dios ker a skaf kita di su pueblo, se ta pone una siña di Egipto. I nan no por drenta, unda nan ta bai. Ora sali pa Egipto, unda nan bai? Canaan, di berdat? E tera prometí. Pero Dios no por saka nan ku nan dirèkt. Mester a skaf, mester a kita kos malu, mester a kita piká, repentí, e reino di shelu ta serka. Nos ta sperando binida di Hesus, nos ke drenta Canaan selestial, piká, mester wòrdu kitá. Wak e bisa. Número antes do 1 de Jesus, el a bisa Miriam i Aaron a papia kontra di Moises pa motibu di muhé kusita ku el a kasa kuné. Entonses, finalmente Moises no ta lei. Awor Moises a bira su lomba, nan a kuminsá papia di hoje. Nan di wak e muhé, ah? Aki mi chega muhé, aki muhé ta kere, aki ah, papia, hasi redu tras di lomba di Moises. Ah? Pero yo e Señor a bisa: "Warda, ta ami a skohe Moises. I la mi bisa bo, e otro profetanan mi ta duna vishon, ah, de vishon mi ta papia na, pero Moises, mi ta papia kara a kara kuné." Pa nan komprendé ku ta ken ku ta Moisés ta ta. Un hòmber ku Dios ta yama i nan ta papia riba dje. Pero lo mai ku ta Moisés, e echo ta ku nan no mester hasi redu. Wak e ta bisa. Proverbionan dies, nota, nota. Proverbio dies, 19, e bisa, Ora tin hopi papiamentu, piká no ta falta, ma esun ku frena su lepnan ta sabí. Mihó bo keda ketu tin ora. Ha? No papia poko bon sa. Ha? No papia mes, pasobra piká no ta falta. Dios a kita, e kier a kita e koe, el a rabia ku Miriam ku Aron, pasobra nan ta papia riba Moisés. Proverbios ocho 21, Morto i bida ta den poder di kiko? De lenga. I esun ku stima esaki lo kome su fruta. Hende ku gust'é. Oras nan na telefòn, papiando riba hende. Proverbios un 13, Esun ku ta kana si redu ta saka sekreto, ma esun ku ta konfia, ta di konfia, ta tapa e asuntu. Timoteo, Mi por kue turbe ta hopi nan ta. E bisa bo, 13, I na i nan na mes tempu nan ta bai rònt di kas pa kas i ta siña kana por nada. I no solamente kana por nada, ma tambe nan ta siña hasi kio? Redu i mete den asuntu di otro hende, papiando kosnan ku no ta kumbiní. P'esei mi kier pa e biudanan mas hoben kasa, haña yu, pero di otro palabra e bisa bo kasa haña yu, pa bo mete den bo mi asuntu. Lo wak bo yu? De bèrdat? P'esei Timoteo ta bisa, Lo wak bo kas. Kisas bo kas no tin un bon tabata yo. Bèstia ku na ese wak bida di otro hende, Timoteo ta bisa. Versíkulo 14, Mi ta por ripití, P'esei, mi kier p'e biudanan mas hóben kasa. Te nifiká bo tin tempu pa bo kasá, no wak otro hende su kasá. Haña yu, pa bo no wak yu di otro hende, wak bo mes yu. Ha? I pèrkurá pa nan kas. Ha? Wak si bo kas tin nèshi araña, kita nan. I no duna e enemigu okashon pa papia malu di nan. Pasobra ya kaba algu a bira bai, algun a bira bai pa sigui tras di Satanas. Palabra di Dios ta skèrpi manera un spada di dos filo. Kon ku bo tir'é ta kòrta, pero mester hasié. Ha? Juan a papia manera ta, Kòrda kiko Señor bo Dios a hasi ku Miriam na kaminda ora boso a sali for di Egipto. Ora ku Miriam tabata sirbiendo, kiko el a haña? Lepra. Lepra. Entonces, segun un hende ku haña lepra, kina mester hasi kuné? Sak'é for di siudat. Pa mir'é, ora den Dios su grasia, ora ku Miriam a kapta e ko, el a kita e lepra, el a tres'é bèk. I ken a pordon'é? Moisés. El a resa p'e. Bo Moisés a bai papia bèk riba dje? Aa, Moisés a resa p'e, Señor, kita e ko'i. Bèn, Moisés hasta na papia riba dje, e no a bèr si mekó bèk. Konseho. Ah, wak, wak Elena bai ta bisa. Dale, Manuela. Los cristianos deben cuidar su palabra. Nunca debieran comunicar a otros informes desagradables de uno de sus amigos, especialmente si sabe que falta uno entre ellos. Unión. Unión. Unión entre ellos. Es cruel hacer insinuaciones y, y sugestiones como si uno supiera acerca de ese amigo o conocido muchos detalles que ignoran de los demás. Es, está Esas. estas insinuaciones van más lejos y crean impresiones más desfavorables que el relato franco y sin, sin exageración de los hechos. ¿Cuánto daño ha sufrido la iglesia de Cristo por estas cosas? La conducta inconsecuente y poco precavida de sus miembros la han hecho tan débil como el agua. Los miembros de la misma iglesia han traicionado confidencias y sin embargo los culpables no, no proponían hacer, no se proponían hacer mal alguno. Han hecho mucho daño. La falta de prudencia en las sesiones de los, en las selecciones de los temas de conversación. Elisa, kuantu daño iglesia a sufri pa motibu aki? Ora Elena White a bisa den un conseho pa la iglesia, 3.9. El bisa ku iglesia sufri hopi daño. No ta berdad pasobra e hendenan finalmente dia nan ta bai bin mas. E ora bo puntra nan dikon bo no a bin mas? Si, pasobra nan ta papia riba mi. Esei mi ta bin. Fout si, pasobra mi ta sigui Cristo, no e hende, pero e ta hurt hende. I tin hendenan ku e ta duel mas so, tin hende pasa riba dje bai, pero tin hendenan awe ta heridá. Esei Elena bai ta bisa e kòke kousa hopi daño. Sigue, Ron. La conversación debe de ser sobre las cosas espirituales y divinas, pero ha sucedido de otra manera. Si el trato de los amigos cristianos se dedica principalmente a perfeccionamiento del espíritu y del corazón, no habrá nada que lamentar posteriormente y se podrá recordar la entrevista con, agrada, con, con, agrade, con agradable satisfacción. Pero si se dedican las horas a la liviandad y a las conversaciones vanas y se emplea el tiempo en dedicar la vida y el, se dedica de los demás, el trato entra, el carácter entra a amigos resulta una fuente de mal y nuestra influencia tendrá sobre la muerte para los demás, para la muerte. Que muchos Que mundo que de mucho de chisme se evitaría si cada uno recordara que lo que antes que lo que hablan de la falta ajena publican con la misma libertad su falta en su oportunidad favorable. Debemos esforzarnos por pensar bien de todo, especialmente de nuestros hermanos, a menos que, que estemos obligados a pensar de otra manera. Bien. Asina ku Elena White splika nos ku tur esakinan. Di bèrdat ku kon Miriam i Aaron a hasi ku Moises. E tur e kos a keda lanta. Moises tambe den tur e kos e por a fada. Pero el a sigui sí. Pero e ta trese un problema den e kaminda di Dios. P'esei mes e pueblo di Dios no mester ta mití den reto. Dai. El tiempo gastado en crítica, las intenciones y las acciones de los siervos del Señor sería mejor empleado en la oración. Debemos trabajar para mi propia salvación. Si, si coopero con Cristo, quien desea salvar mi alma, debo velar diligentemente sobre mí mismo. Debo arrancar de mi vida todo lo malo. Debo de ser una nueva criatura en Cristo. Debo vencer todos mis defectos. Así que en vez de debilitar a aquellos que luchan contra el mal, debo fortalecerlo con palabras de aliento. Amèn. Amèn. Asina ta ku nos kada un tin lucha. Nos kada un tin kos ta bringa kuné, lucha kuné. E men di bo miedu ta mihó. Es bo por yega si ku pa bo por duna mi konseho. Resa pa mi. Pero no papia riba mi. Bèrdat? E koe stroba, e koe Dios, e koe buta, ah, ku ku Miriam haña lepra. E mester a sali for dje pueblo un ratu. De bèrdat, te ora Moises mes a ordené resa p'e, se ta un sin hasi. Ora nan papia riba bo ku bo skucha, resa pa nan. Si e papia ku bo, ordené nan. Bes mehor bèk. Vengansa di ke? Di Dios, i no di hende. E pueblo ki nasi, nan a adorá dios falsu. No ta bèrdat? Nan a traha un bisé di oro. Pero awor mi ke para kietu den esaki. Hopi di nos finalmente, Kimé, Isabel, ami ta hasi.